بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ser frer e ser, nou koumans par enn kiksoz ki tre inportan. Alafin de Ramadan, nou tou ti a voudre, nou tou ena sa dezir la, e petet nou finn resanti li. E mashallah, kan nou dan lemwa Ramadan, nou ena dezir, nou ena volonte pou fer salat, pou lir Koran, pou fer sadaqa. Ladan, enn intelizan, li pou touzour amenn lalit. Pa zis amenn lalit dan lemwa Ramadan, me li amenn lalit toutlong so lavi. Lalit, li kontigne. Viv pou Allah subhanahu wa ta'ala dan so lobeisans, li kontigne touletan. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." E ador to Rab ziska lamor ariv a twa. Ser frer e ser, malgre ki nou finn ariv 27em nwit, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou tou, pa panse ki lanwit Laylatul Qadr inn fini. Nou ankor ena lanwit non per. Pa atann zis enn sel nwit, zis 27em nwit, pou nou fer tou ibadat. E kouma sa lanwit la fini, ou'nn fini avek ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala. Sa li fos. Lakoz sa, si nou get listwar, kot la ti ena de sahaba ti pe diskite. Ler Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe vini pou inform apropo Laylatul Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala finn anlev sa repons la, sa konesans la. Ena enn variete de bienfe e de sazes alaryer de la. Si nou donn enn lexanp, enn dimoun li swazir zis 27em nwit pou li fer so ibadat, be li pou inzis pou enn ki li profite dan 10 dernie zour la, e li profite dan bann non per la, li ti kapav swazir zis 27, li vini, li koumans dimann pardon, li koumans fer namaz, li koumans lir Koran, apre 27 la fini, li fini. Kan nou get ayat Koran ki finn mansione, Allah Ta'ala pe fer kone ki nou bizin ador li ziska ki nou mor. Pa ador li dan enn sel nwit, pa ador li zis dan mwa Ramadan. Ya Rab, twa ki prezan, nou pe fer salat pou twa dan Ramadan, nou pe gard roza pou twa dan Ramadan, nou pe fer sadaqa pou twa dan Ramadan, nou leker inn vinn bien gran, nou zenere, nou pe partaze dan mwa Ramadan. Ya Rab, to mem ki prezan dan bann lezot mwa la, mo bizin kontign ador twa, mo bizin kontign prezerv mo zorey pou ekout kiksoz ki halal, mo bizin prezerv mo lalang pou koz kiksoz ki bon, mo bizin prezerv mo lizie pou get kiksoz ki halal. To mem Rab ki prezan dan tou bann lezot mwa la. Lakoz sa, ser frer e ser, Allah subhanahu wa ta'ala fer kone konsernan Profet Isa alayhis salam. Dan Koran, dan soura 19, ayat 31, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا." Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn mwa pou fer salat e donn zakat osi lontan ki mo vivan. Ser frer e ser, ador Allah pa zis dan mwa Ramadan. Lalit li kontigne. Ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala li kontigne. Apez ou nafs kont bann kiksoz haram, pa zis dan mwa Ramadan, andeor Ramadan. Vre lalit, se sa 11 mwa ki nou pou amene la. Ser frer e ser, profite, demann dwa. Profite pou persevere. Ou kone, enn parmi bann dwa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe res demande. Plizier fwa li ti pe dimann sa dwa la. Ya muqallib al-qulub, thabbit qulubana ala dinik aw ala ta'atik. O selwi ki tourn leker, o selwi ki sanz leker, fer mo leker tini ferm dan to lobeisans. Ou pa konn li an arab, demann li an kreol. O selwi ki sanz leker, fer mo leker tini ferm lor to semin drwat, dan to lobeisans. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou leker tini ferm dan Ramadan e toutlong nou lavi. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li la dan Ramadan, so ladorasion li faraz dan lemwa Ramadan e osi tou bann lezot mwa, kouma li dir dan Koran, ador to Rab, hatta ya'tiyaka al-yaqin, ziska ki lamor atenn zot. Ser frer e ser, dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala dwa. Prezerv nou iman, donn nou volonte e dezir, kouma nou pe ador twa dan lemwa Ramadan. Donn nou plis volonte e dezir pou ador twa, non sinpleman apre Ramadan, me toutlong nou lavi. O Allah, met sa lamour la dan nou. Nou bizin koz avek Allah, ser frer e ser. Koze e fer zefor, li mars ansam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou konesans. Se par ena konesans lor Allah subhanahu wa ta'ala ki nou pou al plis ver li, nou pou ena plis lintere pou konn Allah subhanahu wa ta'ala, e sa li ogmant nou iman, insha Allah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann roza, aksepte nou bann ibadat ki nou finn fer, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie avek sa de zour ki reste la ankor, e ki li ekrir nou parmi bann ki finn gagn so pardon avan ki Ramadan termine, insha Allah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.